Adtoyen, dagiti napapatag a damdamag para iti La Union nagkaysa newsbreak. Provincial na gobyerno ken dagiti LGUS nangipatungpal iti 4-day work week. Nang rugin ti panakipatungpal iti 4-day work week iti provincial na gobyerno ken dagiti naduma a lokal na gobyerno iti probinsya sipud idal daw ti Lunes, Marso 9. Ti pamilin ket mayan nurot iti Memorandum Circular No. 114 nga inpaulog iti Malacañang. Naipatungpal da ito'y awagas tapno masalimotmetan ti panagkonsumo iti supply ti enerhiya karag iti opisina iti gobyerno. Da ito'y katgubway iti agtultuloy atensyon iti nagbaetan ti Iran, Israel ken Amerika ang nakaapektaran iti supply iti krudo iti kaadwa na pagilian pakairamanan iti Pilipinas. Iti operasyon iti Kapitolyo manipod iti 5 nga aldaw agbalin nga 4 nga aldaw laangen. Marugi ti alas 7 ti bigat ingana alas 6 sardam ti trabaho dagiti empleyado. Sumagmamanumat nga LGUs ti mangrugi ti operasyon da iti alas 7:30 ken alas 8 iti agsapa, ingana alas 6 ken alas 7 iti rabii. Agtali na edmet a regular ti operasyon dagiti district hospitals ken dagiti opisina nga responde kadagiti emergencies. So this is in line with conservation of energy resources tayo because of the current Middle East crisis which affects the pangalaan tayo iti oil. So nga, this is a move that will at least minimize the consumption of datoy oil products. Gasolina, kadaami, kuryente. So nga, okay mat, antay mga barong aramitan nato, we have done this before. And this is in line with the directive of our President looking at the problem nga agka-crop up tatan because of the Middle East crisis. Iti sa balipay adamag panagbalin na patas dagiti negosyante kabayatan iti KRISIS INPANAWAGAN ti SANGGUNIANG PANLALAWIGAN. Sipod di Martes nariknan ti probinsya ti La Union ti panagnato ti presyo dagiti produkto a petrolyo. Gapo pay laang daytoy ti agtultuloy atensyon ijay Middle East. Sumagmamano ang motorista ti dagos ang nagpa-full tank iti luganda sakbay pay ang imato ti presyo ti gasolina. Malaksid iti produkto a petrolyo, gimidan meten ang imato ti pamasahe, karagiti sumagmamano a pampubliko a bihikulo. Manamnama a karagiti sumarsarunong aldaw saan lang a dagitoy ti ngumato. Nudi ket sumurot pay ang umato ti presyo dagiti kangrunaan a produkto iti merkado. Gapoy ti mapaspasaran a KRISIS INPANAWAGAN ni Committee Chairperson on Energy ken Board Member Martin de Guzman ti panagbalin na patas dagiti negosyante iti panangilako da karagiti produkto da. Daytoy apugahan lang nga gobyerno iti dawdawaten tayo nga mangi pablaak ken mga ramid apo iti policies with regards to conservation, mitigation measures nasanggat pati ko mati private sector niya. Makitinulong kayo mat babaan apo ti panang safeguard dayto nay panagnato iti presyo iti gasolina. Tapno malapdan tinakaro nga epekto ti agdamaapang sa ngalubungan na krisis ken kasapay a maliklikan ti panakaswitik dagiti consumers indatag ni Board Member de Guzman ti maysa a resolusyon amang tarabay karagiti Ilocos seknan ti panang salimotmet dagitoy iti enerhiya wenno ti kuryente ken tinainget a panagbantay iti presyo dagiti gasolina. Sigon kini di Guzman, rumbang asumurot dagiti negosyante, itin paulog a paganurutan iti Department of Energy. Kang runaan nakikitaan dito iti bukal ti pagsayaatan dagiti umili. Rumbang pay akinuna ni di Guzman, amang rugi dagiti inisyatibo iti panang salimotmet iti enerhiya karagiti pasilidad ti gobyerno. Kinidawmat ni di Guzman ti kooperasyon ken panagkaykaysa ti tunggal maysa ken ti panagbalin a naridam dagiti consumers. But then, we just have to be vigilant. Yeah. Dayto na di pasit nga masapol ang titinulong iti bawat Pilipino niya. Dito na itay nga parin na nga rugyan tayo dito yung La Union iti panagkaykaysa tayo niya in tackling crisis like this. Ordinansa amang ipapay ti Emergency Trust Fund karagiti MANNALON ken MANGNGALAP pinabileg iti Sangguniang Panlalawigan. Pinabileg pa iti Sangguniang Panlalawigan ti ordinansa iti probinsya amang ipapaay iti Agricultural Emergency Trust Fund karagiti MANNALON ken MANGNGALAP. Naarami daytoy kabayatan ti may 35 a regular session dagiti bukal iti probinsya. Napatag tinadakamat a pondo agsipud ta maaramat na daytoy ti panagrecover da no tunggal tiyempo ti kalamidad kas iti panagbabagyo.
Babaan iti panangidaulo ni board member alay sa KRISIS Sibuma kas ng pasingked ti ordinansa, tarigagay pay daytoy ngagbalina sa pasap ti PANAKAUSAR ti tulong kadakwada, nulakit di malan dagitoy ti kusto a proseso ti PANAKABERIPIKA, babaan dagiti masagnan nga opisina. May sapay kadagiti kang runan alalaunan tinapabileg nga ordinansa ket saan laang adagiti miyembro ti organisasyon wenno kooperatiban ti agnumarton ti pondo no dikat patipay dagiti kwalipikado nga individual asaan a miyembro ti anyaman nga organisasyon. Gagamti na pabileg nga ordinansa nga agbalin nga institusyonal ti suporta iti agriculture ken fishery sector iti probinsya tapno pay mapapigsa daytoy a sektor. Iti sabali pay adamag ordinansa amang ipatpataw iti renta para iti panakausar iti convention center ken bus iti provincial a gobyerno na ipasa. Kanayon apakaangayan dagiti kaadwa na programa diti probinsya ti Speaker Pro Tempore Francisco I. Ortega Convention Center iti Barangay Sevilla diti Ciudad de San Fernando. Basit man wenno dakila programa dito iti agserserbi a sentro dagiti naduma-duma aktibidad iti Provincial Government of La Union dagiti ahensya ti gobyerno ken dumapay nga organisasyon. Timat La Union nagkaysa basket kanayon am aramat para kariti adda ti official business da iti ruwar iti probinsya. Tapnunan anay ang mamentenar ti kinasaya at ken kinapintas dagito a pasilidad para karagiti sumar sa runo a kliyente INPASA ti sangguniang panlalawigan ti ordinansa amang ipatpataw iti service charges ken renta iti convention center ken ti bus iti provincial a gobyerno. Augment, dyan ay maintenance cost dagito na apo fasilidad tayo ken vehicles tayo as well as the equipments therein ayan ti fasilidad niya. So nga I think it is just but proper also nga ag-impose tayo iti rentals and then service fees dayto na de panakausar dagiti fasilidad iti provincial government. Sigon iti bukal kang runaan apapanan ti service charges ken renta a makolekta ket may turong iti repair dagiti pasilidad. Para iti proseso ti panagrenta iti convention center ken ti bus iti provincial a gobyerno, masapo lang a makikoordinar iti Kapitolyo. Agsurat ti formal letter ken i-address itoy kini Governor Mario Eduardo C. Ortega ken ipatulod ti surat iti opisina na ken orayan ti sumaruno nga addang. Baro a sistema amang papaspas iti transaksyon iti Office of the Provincial Assessor na INPANAWAGAN. Saan na nakasapulan pa iti agperma dagiti kliyente ti barumanen a dokumento iti tunggal transaksyon da iti Office of the Provincial Assessor. Dahito tinaragsak en waragawag ni Provincial Assessor Engineer Arnulfo Cacho kalpasandangan NAIYUSWAT ti barbaro a sistema ti opisina an awagan ti Multi-Electronic Technology Transaction Oriented Service Assessor Management System wenno ti mawawagan a METO system. Baban tinadakamat a sistema, erehistro laang dagiti kliyente iti basic information dagitoy iti system ken saan tumatan amarigaten to opisina iti panagmonitor ti transaction dagitoy. Ti inisyatibo ket pasat pa lang ti panagtungpal ti opisina iti Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. The sistema is paper-based. Tayo tatanya, existing we are paper-based. Now, DJ convenient, DJ client nga umay ditoy nga haanen nga ag-fill up ti forms nga tuwing umay ag-fill up manen. So napanunot mi dayto tapno agkaroon iti convenience mat ni client tayo and also to eradicate totally paper-based filling up. Kalpasan na makompleto ti basic information, in-code tata daytoy iti Public Assistance and Complaint Desk Officer at danton ti kopya ti OPAS iti basic information ti kliyente. Sumaruno nga ito dati ID nga dan iti QR code. Isunto daytoy ti itugot ken aramatan dagiti kliyente iti sumaruno at transaksyon da iti nadakamat ng opisina. May kandan tupay ti tracking slip dagitoy tapno makita da ti pagdurdurasan ti transaksyon da. Iti sumaruno a panagturong ti kliyente ti opisina, iskandan tulaangan ti QR code ken agparangton ijay ti basic information ken dagiti transaction kasama ti updates dagitoy. Siyempre, it will be more convenient to the person coming over to get whatever papers he or she needs from the office. Kalpasan ti balige PANAKAUSAR ti sistema, ial alukoy ita ti OPAS ti panagparehistro dagiti barbaro a kliyente.
Ken maudi kadagiti damdamag dagiti mannalon ken mangalap ijay Rosario na palubusanan agumatang ti gasolina ken krudo aramat ti bukod da agalon. Mabalin na nagumatang ti gasolina ken krudo dagiti mannalon ken mangalap ijay ili ti Rosario La Union aramat ti bukod dagitoy a container. Daytoy tinpaulog a direktiba ni Mayor Bellarmine Flores II. Babanti pa ng pirma na iti Executive Order number 11 series of 2026 idi Marso 11. Ti pamilin ket para kadagiti gasolinaan asakupon ti ili tapno palubusan da dagiti mannalon ken mangalap agumatang ti krudo ken gasolina aramat ti bukod dagitoy a pagikabilan. May basar iti executive order dagiti magatang a gasolina ken krudo ket para lang ti panagtalon ken iti panagkalap. Masapol ati mannalon ken mangalap mismo ti mapan gumatang ken iparang nalaang ti ID daytoy iti RSBSA ken RCEF. Launan pa iti pamilin a may sa adaras lang ti maysa nga aldaw ti panagatang ti gasolina ken krudo tapno masigurado a mairanod met dagiti dadduma. Siguraduan met dagiti gasoline stations a kusto ken natalged ti container a pagikabilan dagiti gumatang tapno masigurado ti kinatalged dagitoy. Adanto matipay a stab ti lokal a gobyerno nga iparang da iti gasolinaan. Ti Municipal Agriculture Office timang determina no mano a litro ti gasolina wenno krudo ti gatangan da depende ti makina nga usaran dagitoy tapno maliklikan ti pannakaabuso.